Şerefsiz, orospu. Tüh, Allah belanı versin ya. Arabanın üstüne sıçtı ya. Kedi ya. Ha ya. Allah kahretsin. Ben de kedi orada harita artistik yapıyor diye çektim fotoğrafını. Video aldım. Eşşoğlu eşek, şerefsiz. Tüh! Nasıl temizleyeceğiz onu? Kapıya mı bakayım? Kapıya. Tamam. Üstünü örtüyor şerefsiz, bir de bak üstünü örtüyor. Sözde üstünü örtüyor, görüyor musun şerefsizi? Boku yaptı. Mahvetti arabayı. Gidip onun yanına gideyim ben. Yok gitme dur. Ben onu videoya çektim, dur bakayım bu şerefsiz. Sözde üstünü örtüyor, camın üstüne sıçtı. Şerefsiz. Baba acaba ne yapacağız?